Iha parte ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba oinsá ita atu kria konta ba Kobo Toolbox nian. Atu hahú loke konta ba Kobo Toolbox nian, ita presiza tama ba Kobo Toolbox nia web page ne'ebé ke ho naran kobotoolbox.org. Ita-boot sira sei haree iha parte ida-ne'e iha naran Home, iha mós Features, iha Sign Up, iha About, no Help. Atu hahú loke ita-nia konta, ita klik iha Sign Up nian. Ida-ne'e sei lori ita mai parte ida-ne'e. Iha ne'e iha opsoens rua, ida maka unlimited use for humanitarian organizations, i ida fali mak researchers, aid workers, and everyone else. Ha'u prefere liu uza parte ida-ne'e nian, unlimited use nian. Tanba opsaun ida-ne'e fó ita oportunidade atu hala'o ou rekolla dadus sein limita, kompara ho opsaun ida fali nian. I atu kria konta ne'e, ita klik iha parte Create an Account. I depois ida-ne'e nia sei lori ita mai iha parte ida-ne'e, ne'ebé ke hatete Create an Account, ou mai ita kria konta. Parte importante liu mak ita hatama ita-nia naran, i ne'e naran kompletu, por ezemplu, Mário Costa. Ita tau ita-nia username ne'e, por ezemplu, M Costa. I depois ita hatama ita-nia email. Costa dot gmail.com. I depois setór ne'e ita bele hatama mós, mas, por ezemplu, ita servisu ne'e iha área kona-ba edukasaun nian, entaun ita hili edukasaun nian. Kuandu ita servisu ba área ne'ebé ke halai besik liu kona-ba saúde nian, ita hili iha parte saúde nian. I ne'e opsoens ne'e barak tebetebes, ne'e opsoens barak tebetebes iha ne'e. Entaun ita hili tuir saida maka ita hakarak. Por ezemplu, iha ne'e ha'u tau de'it hanesan humanitarian, education, atu edukasaun nian. I depois mós ha'u hakarak hili nasaun nian, iha ne'e ita bele haree Timor-Leste mós iha, Timor-Leste nia parte kraik ne'e ita bele hili. I depois jéneru nian, i depois iha ne'e ita bele tau password. Ita bele tau ita-nia password ida, naran de'it, ita hakarak tau saida. Importante liu maka ita presiza atu hanoin kona-ba ita-nia password ne'ebé ke ita sei hatama ida-ne'e. Tanba wainhira orsida ita atu login fali, ita atu tama ba ita-nia konta Kobo Toolbox, ita presiza hatama ita-nia username, hanesan ohin ha'u tama tiha ona M Costa ne'e, i no mós password. Ida-ne'e maka sei lori ita ba Kobo Toolbox nia dashboard ne'e. I password ne'e dala ida tan ita tenke hatama dala rua, ida mak iha leten ne'e, i depois ida tan mak hanesan ba konfirmasaun iha kraik ne'e. I wainhira ita haree, iha ne'e mós iha parte ne'ebé ke kona-ba organizasaun. Ita hakarak tau mós di'ak, ita lakohi atu tau mós di'ak. Importante liu maka buat sira ohin ne'e ita hatama tiha ona hanesan naran, por ezemplu, username, email, i depois setór, i país, i depois nia password sira-ne'e ne'e, ida-ne'e ohin ita hatama ona, entaun di'ak. I depois maka ita klik de'it iha parte ida Create Account. Depois de ita klik iha Create Account ne'e, orsida iha notifikasaun ida hatete katak account created. I depois ne'e husi parte Kobo Toolbox nian mós sei manda email notifikasaun ida ba ita-boot sira-nia email. I ita presiza atu loke email notifikasaun ida-ne'e no ativa ita-nia konta liuhusi klik link ida ne'ebé, liña ida ne'ebé mak Kobo Toolbox manda tiha ona ba ita hodi ativa ita-nia konta. Iha segunda parte, ita aprende hamutuk ona oinsá atu kria konta ba Kobo Toolbox nian. I parte tuirmai ne'e, iha terseira parte ne'e, ita sei ko'alia kona-ba oinsá atu login ba Kobo Toolbox. Entaun, iha ne'e, ita sei hahú ho klik iha login. Sin, ida-ne'e sei lori ita mai iha parte ida-ne'e. I depois ha'u klik login. Ida-ne'e mak dashboard husi Kobo Toolbox nian ne'e. Iha ne'e hanesan ita-boot sira haree parte iha sorin karuk ida-ne'e, iha mak naran deploy. Deploy ne'e katak formuláriu ou projetu ne'ebé ke ita halo, ita finaliza tiha ona i ita manda sai tiha ona, i hetan mós asesu husi públiku. Ita wainhira hanesan ita-nia enumeradór sira mós uza ona hodi rekolla dadus. Draft ne'e kona-ba saida maka, por ezemplu, formuláriu ne'ebé ke ita tenta atu halo hela i ita seidauk finaliza formuláriu sira-ne'e. I depois ita seidauk manda sai ba ema atu ema bele preenxe formuláriu sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e sei tama hela iha parte draft. I kona-ba archive nian ne'e, entaun, formuláriu sira ne'ebé ke ita haruka sai tiha ona, i depois ema preenxe tiha ona, i depois ita hanesan lakohi atu ema preenxe tan ona, ita hapara ona rekollimentu dadus ba formuláriu ida-ne'e, entaun formuláriu ida-ne'e sei tama iha parte archive nian. Entaun di'ak, iha terseira parte ida-ne'e, ita sei ko'alia liu kona-ba oinsá ita atu dezeñu ita-nia formuláriu liuhusi Kobo Toolbox. Ida-ne'e mak ha'u sente parte ne'ebé ke interesante tebetebes, i ha'u sente ema barak mós hakarak hatene oinsá atu kria formuláriu liuhusi Kobo Toolbox ida-ne'e. Tanba iha buat ne'ebé ke interesante tebetebes iha prosesu dezeñu formuláriu liuhusi Kobo Toolbox ida-ne'e. Ne'ebé ke ha'u sente sei halo ita-nia servisu i ita-boot sira-nia servisu fasil tebetebes. Kompara ho ita kria formuláriu liuhusi surat-tahan.